Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe keuh potret kemiskinan produk lokal. Nah, sidroe nèk tuha na umu ka meu-80 leubeh kureueng geumukat ulèe jôk rab binéh Taman Riadah dikeue bank, jeuet tapeugah bank terbesar di Indonesia, Bank Mandiri. Nyan keuban kadang-kadang geutanyoe, nyang atra lam peulupuk mata tanyoe tuwoe. Tuwoe teuh, nyang na deuh cit atra kiriman luwa nyang harôh tabantu, nyang produk lokal nyoe, nyoe produk kemiskinan lokal di Aceh. Nyan ban geuduek geumeuca-e keudroe ngon pat geupeubloe bulèe jôk. Nyan bagi soe nyang meurangkasoe nyang tersentuh oleh kalon video lôn nyoe, mungkin peureulèe atawa hana peureulèe, meutulông bloe bulèe jôk nèk nyoe, nyan pat geuduek ikeue Bank Mandiri Kota, sampéng Taman Riadah. Na umu ka sekitar 80. Nyoe uroe nyoe beuh, uroe Jumat. Nyan ban nyan pat ngon tangieng ijak, tangieng tuha. Nyoe lôn sigoe tulông ulang kon lôn jak mita sensasi, hanya miris melihat kemiskinan produk lokal Aceh yang terlupakan. Ureueng tuha jak mita raseuki, bak binéh jalan muka bulèe jôk ngon itangieng, ka geuduek hana lagoe-lagoe. Nyan ban. Soe nyang tersentuh, peureulèe hana peureulèe, nyoe tulông jak bloe bulèe jôk empat nyoe dikeue taman, dikeue Bank Mandiri Kota. Nyan ban umu na ka meu-80 leubeh. Terima kasih. Assalamualaikum.